Pertama-tama kita siapkan bahannya. Ini ada kapulaga, adas, pulau sari, gula batu, garam, bawang merah secukupnya, jeruk nipis, kencur secukupnya, jahe secukupnya, serta belimbing wuluh secukupnya. Langkah pertama, mari kita cuci semua bahan kecuali gula batu dan garam. Langkah berikutnya, kita cuci semua bahan hingga bersih. Potong kecil-kecil jahe dan kencur. Potong jeruk nipis, peras dan ambil airnya. Hidupkan api. Masukkan semua bahan. Jangan lupa masukkan gula batu. Rebus hingga air mendidih. Setelah mendidih, matikan api. Setelah hangat-hangat kuku, kita saring. Dan inilah hasilnya. Selamat mencoba, semoga lekas sembuh.